Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinday iba sa ti Jeremias, Kapitulo 17, versikulo 7 kan 8. Ngam bendisyonak ti tao ngagtalek kanyak. Arig na iti kayo anaimula iti asidag ti danom. Agturong dagiti ramot na iti waig. Saan nga agbuteng nudumteng tinapudot at tiyempo. Agsipod ta nalang tulat ta dagiti bulong na. Saan nga agdanag no awan todo, ket saan asumardeng nga agbunga. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Yan tangay da kayo ti nagpresenta bang trabaho iti garden, ajak mas asikaso. Gaputa makumi-kumak iti daduma negosyo. Sa lunsudan kayo man pa'y nga umuna. Asika, anya tinagan mo kapsat? Saknidar mo, senyora. Si Kagayam. Awan, senyora. Naimbagtada kayo matlangan. Tano, awan kayo pa'y kuma. Amang awanan ti umay agpresenta ng trabaho. Iti patpatrabaho yung agar din. Sayang lang, senyora. Malagip yung kadiday ta kasarsarita ni Doña Gabina, nga agpresenta amang trabaho iti garden na. Apay ka di anadamag mo da ita, anak ko. Saan ka di aday ta, te agdin dinamag nga inala ti taga-kabangibang nga ili. Amang trabaho po iti garden na mutlaang. Ngam pinanawan na, tatunggal pa nagaapit, kat basi ti mabingbingay ti akin kukwa. Agkuskusit, nanang. Ay, wen nga agpaiso, malagip ko. Kan saan laday ta? Gapaw ta damot lang linuko day ta tao. Kat amok no asino day chay. Ay, kasta ka di, nanak. No kasta nga rod. Masapol nga aganad ni Madam Kankwana. Di kayo matanagan, senyora. Agtalag kayo kanyak. Ipanamnamak kada kayo. Ad namanen nga umasenso kayo, gaputa matrabaho, iti usto, ti patpatrabaho yo. Kat si Kangay mo't, anya mo't tinagan mo. Siyak mat ni Philip, senyora. Kat pakaragsakak launay. Di panakam-am mo kada kayo. Awan anya man nakabsat. Kaya't ko amaamuan no, at damat laam mo, no, padas mo, maipapad iti ipatpatrabaho kada kayo, iti kadwam ang nagpresenta. Kwa. Bigbigak, no may papan iti day tabanag. Udno nga awan unay ti amok. Kaputa ti panagadal ko ti sinangsangok. Manipod nagrugiak nga simrek iti pagadalan. Aginggat nakalpasak. No pa'y kasta, napadasak mo tinagtrabaho iti garden. Nasaya at nga rod no kasta. Ay katsan abali. Ininot mo to ang masursuro amin. No lakit di ipasnag mo nga aramiden. Ti ipapaaramid ko kada kayo. Kat kumusta nga iti papan mo iti balay day dya at Doña Gabina? Para kunak, naalak tirik na ta dyan doon niya. Gaputan na kunak yan ko na. Nga adu ti padas ko. Iti kas iti patrabaho na ngam ti kadwak ang nagpresenta ken ko na. No kasta nga rod. At dapay sabali ang nagpresenta ken kwa na kasta ka de? Well, hanggang anya kumangay ti amuna dyan. Kat awan mo't gayam ti padas na pay. Isong amok. Ore maala kami adwa. Adayo asyak tumot lang ti talken ni Senyora Gabina. Senyora, adtuyan ti impatimplayo akape. Agyaman na solidad. Ay, wen gayam, senyora. Asino ka di dagiti dua ang nagpresenta nga alaan nyo amang trabaho, iti di yung maasikaso agar din yaw. Gaputa na lawa unay dayjay, kat duadamat nga imay kanyak. Nasaysaya at laang nga no gudwag, tapno pagbingayan da trabahuan.
Narigat mo't no may salaang timang trabaho. Ay, nasaya at mo't no kasta, senyora. Tapno makasigurado kayo. Ne, anyat kayat mo asawan iti dayta anak ko nam solidad. Ah, ay, awan. Ala, agkapi kayo kit din, senyora. Tapno saan alumami tiin patimplayo akapay. Agyaman akmanan, katintun bigat, paumayak idadwa. Tapno isurok no sa dino ti trabahuan ti tunggal may sa kadakwada. Kat agsin nabalin to ti imula da nga ited ko kadakwada. Ita, na ipakitak matan ti trabahuan nyo abanda. Mabalin yun ti mangrugi. Kat no bilang ada parikot, ibagayo laang kanyak. Nalawag ka di. Ni, apay ngay. Kasla nalawlawa mo ti banda anang ipwestuan na kanyak. Ang sanabalay. Ikagumaaklatan at trabahuan. Senyora, no siyak, awan parikot. Ipasigurado ka na kayo ang matrabahon to anasayaan. Day, nagdadakkelan dagiti mo ulam aripulyo darmaw. Ay, kayo na. Expert nga ron to'y nagmula. Kan may sa anak mo't na nagliway amang sibsibog. Kan mabalin ka ni. Saan ka makibiyang, ta saan mo't asikat nagmula. Kan apay nga da ka dito'y. Saan mo't adito'y tayo ti trabaho ma? Laglagi pong ababaunan da kalaang da Doña Gabina. Iso aron ba lang ati trabaho miti balayan natin ito na rin. Saan ka aditoy? Nawata. Ay, pasensya ka la ko man, ading ko. Imayak lang amin nagpagnapag na. Kat nairan na nakitak dagiti imulam. Iso nga inasitgan kan Ala, panawan nak dito yan, tanay. Mga ano si kapay ti masibugak. Saan kat aragiti mula? Wow! Nagdadakkelan dagiti mula yung apetchay, Manong Philip. Nagganas ti agapit. Wen, Bilma. Manulangan nga aldaw. Mabalinin ang maapit. Mabalin ka di nga umay kaming tungot makiapit ka ni Nanang. No pa nagaapit, Manong. Ne, ay katun Mabalin latta. Apay kit dinasaan. Tauray siyak. Dumawat ak tumot ka ni senyora. Sigurado, padawatan nakmet. Iti mano atawon na panagserbi kan kwa na. Awan makunami kan Nanang. Tanasaya at launay. Iso apatsyak. Padawatan na kay tumot, Manong. Kastatin pakita kada kayo dayjay amanong darmo, Nanang? Ay, wen, anak ko. Ang binaybay aklatan. Gaputamok matan ti ugali na. Kahit kumusta ti panagpasyar mo ijay garden ni Philip. Dadakkel ka di matan dagiti mula na. Wan Nanang. Ay na, naragsak a kasarsarita ni Manong Philip. Nakunana pa'y nga rod. Ano kaya tayo? Intay to kano tulungan, inton pa nagaapit. Nanang. Di kay to natagari Talimod kung to nga apan alaan iti litrato. Tinagmulaan na di amanong darmo. Kalpasan na, ipakitak to ka ni Madam Gabina. Anya, apay akas ti aramidam, anak ko. Basta, aguli mo kay tulatan, Nanang. Senyora, iso ti asawak ni Carlita. Carlita, isumat ni Senyora Gavina ang akin kuko iti mulmula agarden. Ay, naimbag nga oras yaw, senyora. Da kayo gayam ti ibagbaga ti asawak. Wen kabsat, imbag man ta nakasurot ka, tapno makita mo ti garden amulmulaan ti asawam. Kinapudno na senyora, inkuyog ko na. Tapno adda katulungak nga agapit ka lagi tinatnatan. Tapno mabibi ta malpas ti trabaho. Uy, nagdadakkel na gito yun mulam Di ka unay na tagari. Kanayo na makumikom ni Doña Gabina iti negosyo na.
Iso nga mo. Di na amo no kasano ka ado ti mapapit. Tas saan apulos ngem imay dito eh. Insuro na no anya abanda ti mulaan mi ti dadya Philip. Ginudwa na ngamin ti pagmulaan mi. Tag sinabali kami ti imula. Anya? No kasta. Uy, iso asaan tangag padlaw. Tatida duma amaapit. Ilibas tanga ipanaw dito eh. Tapno adda mabingay tanga ilakaw. Ang kasano ko ma? Basta, hindi ka matanagan. Siyak ti makamo. Kumusta nga imot, dagiti inmulmula yung anak natan? Sus, nagsaya at senyora. I can one gayam. Ita nga'y deliver me ti pangipalakwan me. Kat siya ko na mismo ti nangiremedyo iti truck apakailuganan da. Ada ngamin kinasarita ka kumparek na da truck na. Ta narigat mo ta no obliga ag tay driver yo nga isot mangibiyahe, senyora. Kasta ka di. Well, senyora, sa may sa no agapit tumat ni Philip itinmula na sa ipadeliver na kasi di driver yo ang mabanog ngagmaneho. Naala, palubusan kay ta. Ngam inton sumaruno, tayton truck ti maaramat ang mga biyahe. Kat di kanton agusar iti sabali pay apangilugana. Senyora, adtoyen ti naglakwak itinatnateng. Kaya pasensya kayo lakuman Tay takla maited kada kayo. Inururay ko pa'y ngamin ang malako amin. Ala, awan parikot iti dayta Philip. Kat agyaman na kiti kinaanos po unay. Kat kas panagyaman ko ken ka. Ayabam to dagiti gagayem mo, tagpaluto ka kada solidad ken Vilma, iti uray simple lang a pagsasangwan tayo. Tay paraman mo mo't ati bunga tinaglingling itam. Sa mangawis kayon tumutan iti mangi kararag. Tapno ad-adda anaragrag sakmanen. Oh, Vilma, anya ka di aramidam. Anda kayong madgayam, senyora. Anda ka di ipaaramid yo. Awan mo't ket di. Anya ka di day takit kita di ta cellphone mo. Daytoy man. Tay, pinikturak amula da manong darmo kan manong Philip. Saan ka di nagduma tinatang nga inmula da? Awan. Nana, kita akman mo't, Vilma. Adtoy, senyora. Maduktalan matlaang ni senyora ti saan nasayaat nga aramid day di amanong darmo. Maduktalan nanto. No gusto matlaang tititid na kankwana naglakwan na itinatang. Adto iti cellphone mo. Ket agyaman na kiti panangalam iti litrato ti trabaho dagiti dua. Uwan kayam. Mabalin ka di asaan mo kumapay nga idildilit dagita aladawan. Ken manipod ita. Ikagumaam a picturen dagiti aramidan da. Sige, senyora. Adda nga minadlaw ko iti nakita kaladawan. Ket panagkunak. Masapol nga agpaliiw tayo. Gaputa italaan manen nga dawayak a makisango kada kayo. Gaputa makumikumak iti daduma ni Kusyok. Pasensya kayo na. Ay, talaga adyak nalaglagipon nga ininted ti sweldoyo. Ay, awan anyaman na, senyora. Nalahagyaman ako na iti pan nakaawat yo. Kat sakbay nga iyawat ko kada kayo ti sweldoyo. Kayat ko pa'y tiagyaman kada kayo, iti kinaragsak yo nga nagserserbi kanyak iti mano atawan. Banag apakaragsakak mo't unay, tada kayo at timakder kas pamilyak. Gaputag may saak nga ruden nga agbibiyag. Kat si ka Philip, no amumlakit diti bilang dagiti naglaklakwam kadagiti inmulmulam, manipod ng rugi kayo aging gaita. Dakkel day chayon, saan ka di? Wan, senyora. Ita, dagijay nga insubsubmitar mo kanyak, adda amin iti bangko. Katjak ginargaraw. Gaputasan ko kat nga roda kasapulan, tadamot negosyok. Iso, ti mapasamak ita. Nagan mo, ti maikabil iti bank account.
Kat sabali pa iti maawat mo asweldom. Kat adaken ka, no pangusaram amin kadagijay. Sinorpresa nak iti kastaunay, senyora. Kat agyaman nak launay Kat si kamat darmo, yan ta nga yagpakpakada kamutan nga agikat kan kas gardinero, awan mabalinak. Kat agyaman akmet iti panawan na panagserbim kanyak. Kat apag gusto launay, taadan adagos kasukat mo, gaputa damot na nagpresinta. Kat maipapan iti maawat mo, no mano tinaiyaw awat mo kanyak kasbaya dagiti inlaklakom, isumat ti maalam kanyak. Senyora, Saan ka di asakbay nga agisubmitar ka kanyak iti napaglakwam? Kat adasigo den mabingbingay mo? ah, Isu ano anya ti mayawat kan ka? Isu laeng. Kat maawatam mo't siguron no apay akasta darmo. Ay na, nagbiit ti panaglabas ti panawen. Kasla kaano laeng day di agdadamo ka nga agmula, Philip, ading ko. Wan nga rod manang. Talagaan na parabor ti Diyos. Kanayon na napintas ti panagtubo, kan panagdakkel dagiti natnateng. Dayta ti pakakitaan at talagaan na asi ti Diyos kadagiti mamati kan saan nga umibibet kan kuana. Ay, wan gayam. Kumusta mo't nga taitan ni Manong Darmo? Manipod pimanaw ditoy. Saan na nagpakpakita? Siguro, mayat itan ti kasasaad ti biyagda nga agasawa. Ay, kaasimot dayjay adar mo. Nagbalina na masaksakit ti asawa na. Ken nakarkaro arimigat ti kasasaad da iti biyag. Isu aday ta ti pakakitaan at ti may sa atao kat bigbigan na tinamarswa wenno saan. Ay, day tangaro tinakaladladingit ang mapasamak iti biyag ti may sa atao, manang. Amin tayo, agrigat. Nga babaan ko maiti day ta kasasaad tayo, ti apulaan ko mati pagkamangan tayo. Saan kat ati panagtalak iti kabaalan, ti pagbalinan nga igam iti panawon ti panubok. Pudno dayta, Philip ading ko. Anyaman nakasasaad tayo iti biyag, agtalag ken agpamati tayo iti Diyos. No agtalag ka iti Diyos, aglaplapusanan tumat ti parabor na ken ka, babaan iti na dumaduma awagas. Material man, wano iti na espirituan abanag. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay na inbag oras kada kayo amin.